Agent 5 Napalabas, nasarakan ti anak ni Marta amay sa nabangkay, iti kasamakan. Nagladingit tinaud-udi, gapu tinakam sa napasamak, iti anak na. Iti sa balya bangir, ud-udan ti mayor ni Marta, nga ilakunan ti dagana iti sentro ti ili, ngem nagkadkad daytoy. Iti day tamot lang agundaway, nagpamarangmet ni Leonardo akas may sa alakay. Nakasarita na nga rod ti ina ti biktima. Iti panagpasyar ni Leonardo iti sentro ti ili, adda naduktalan daytoy. Itagagayem dinggin nyo tituloy ti serye tayo italawas iti drama tayo anapawan. Agent 5 At dalimad asugalan di tayo. Makitak manipod iti nagsiripa kabasit atawa. At dagitag susugan. Hoy! Ano ka nga namin dito? At dan nakakita kanya. Ako nagsasirip ka dito yung bitawa. Urayat ang makasidig di tataw. Isa ganaak no niya teramidin di tataw kanya. Hoy! Kasarsalita ka. Apa yung dinaksubatan? Kaya't mo ka din tayo, ha? Boss, dalayan kita kitunag. Agure ka. Ito lang nga makita ka dito, ya. Sangsangayili ka niya. Ibabam ti paltog mo. Di nagpaturungan. Kalpitak na ito, eh. Nutakas ti pangkat mo. Mutoy di tapaltog. Di mo tinitira. Kakat mo! Pagtugan nyo na ito! Ditakan! Kakakaduan. Karating at tipumanaw dito eh. Kamating dagdag ito napay. Isa ka nagtipaltog ang agaw iti day tao. Oops! Diyos kayo, dandali ako na. Dita ka sa makantipagtong. Oops! Dahito'y matisabtan nyo! Napuntak ti maysa. Karating ang pwede tumalay. Anya? Natay ti may sakadwa tayo? Kasano ang napasamak ti kasta? Asino da dya tao? Sige. Agpakni kayo pa lang dita. Agsubli kayo iti pagsusugalan. Urayan da kay Bye! Asino nga taday jay? Pinatay na ti may sa abuyot ko. Nagturadan ang nangaramid iti kasjay iti lugar ko. Anyat aramidin na iti pasdak ti pagsusugalan. Henry, kapaya kasla makapungtot ka. Awan, Sita. Awan ko na nga madlaw iti langam ang makapungpungtot ka. Ibagam kanyak ti agpaiso. Imbagak matunkan ka ti agpaiso, Sita. Adalangin niya huwag kanyak ti sekretarya kiti munisipyo. Adalabasit parikot ijaya nasken nga si kaswag. Isuapanawan kapay dito'y balay. Mayor! Nasayatad na kayon! Anyak na pasamak, Kaloy. At dalalaki na si putak nagpalpaliw iti pagsusugalan. Inasidga kan pinagsaludsudak, Mayor. Kat? Anyat insungbat na? At dalakan ukit kitaan na iti pagsusugalan, Mayor. Diyak na mati itimbaga na. Simkan iti isip ko amay sa dayjay nga espiya. Anyat? Saan na mabalin? Limod dayjay a pagsusugalan. Awan ti asino man na makam mo. Dagiti lang sukik ti makam mo iti dayjay. Mayor, sapuan nyo dayjay tao. Idatag yu iti sangok tasyak a mismo ti mangpatay kenkwana. Matumpal, Mayor. Suki-sukan yu ti aglawlaw ti ili. Kastamoten dagiti lugar a mabalin na a pagpaknyan. Wen, Mayor, para kunak, saan ang nakadayo da jay? Kuntakak dagiti kakadwa,
tatumulong dangag sapul iti dayjay tao, Mayor! Kasanungay, Raul. Dakelan ti utang mo kanyak. Kanayon ti abak mo iti sugal. Talagang sakit di ngawan swertem iti sugal. Mayor. Kasanungay ita, Raul. Jakmet kaya ti malugi. Anya nga iti pagbayad mo kanyak. Mayor, saan ka makasungbat, Raul? Dakelan tinautang mo. No di mo mabayadan, agtrabaho ka iti babag. Mayor? No kayat mo agtrabaho ka kas may sa buyot ko, Raul. Nalakaakla nga kasarsarita. Kat ti masweldom kanyak, iso ti pagbayad mo iti utang mo kanyak. Mayatak, Mayor. Amamu na kon, Raul. Natulungan nak idi iti kayat ko. Iso adakkel ti panagtalak ko ken ka. Marta, saan samatan nga agpaspasada iti tricycle ni Raul? Wen Banji, adda ka nun nastrakan na trabaho. Iso adinan masangot agpasada. Nasayahat nga ron no kasta. Awan gayam. Kumustan ti resulta ti kaso ni Ana? Talaga nga awanan tinamnama pa, Banji. Nagkinat tilindag. Inkaripay ti mayor at tumulong. Ngam aging gaita. Awan pala nagmamaayan ti amin. Marta. Nakakaasim at ti anak ko. Amangan no saan ang maikan iti hustisya ti panakatay na. Asino nga tati kriminal? No asino man dayjay. Nasgan lang ang maibalod. Numaliklikan na tilintag ti tirabaw ti daga. Di na maliklikan tilintag ti Diyos. Isulangan ti makaamu iti amin. Pudno dayta, Marta. Masyanak kan ka. Dakalan ti nagbaliwan ti bagim. Imres kan. Kinapudno na. Jak makaturturog iti rabi. Kanayon ang malagip ko ti anak ko. Marta. Jak amuno kabaalak pa iti agbyag. Kaslakay kayat ko pa yan ti matay. Saan ka kumangag sa iti kasta, Marta? Patsyak, adala tanam nama? Masarakan tumatlaang ti kriminal. Sapay lang ko mga Rodvanci. Talaga adyak makaid na nga agpampanunod. Marta, masapa ka rumwar. Di naktumatan urayan inton rabi. Maturog akton itayan tigayam ko. Raul, ibagam kanyak ti agpaiso. Sa dino ti pagtrabahwam. Nagpapayak kas bodyguard ni Mayor. Anya. Nasken nga ramidak ti kastoy, Marta. Ngamin... Ngamin? Anya, Raul? Kwa, lipatan mo timbagak. Sige, agpatuloy akon. Diyos ko. Maditi agparparit na kanyak. Kunak no nagbaliwan anaming pinsan ni Raul. Oh, nasumok nan sa manen ti madi nga aramid na. Raul, alukuyam ni Marta amang ilako kanyak iti dagana. San lang asyak ti mayranod? Uray sika. Patagdarak iti dakkel, wano nalawa apasugalan. Mayor,
Nunatangkan lata ti ulo na. Amumon ti mapasamak, Raul. Sige, Mayor. Padasak akasarita itinasayaat. Aramidam. Kaya't kung iti kabitan a panawan, mapatakderakon itinalawa pagsusugalan dayjay adaga. Mayor, aramidak ti amin tapno maalukoy ko ni Marta. Awan gayam, aday paaramid ko ken ka, Raul. Anya day ta, Mayor. Makipagsabo ka iti tao anang patay iti maysa akadwa tayo. Panagkunak, adalang dito'y ili daydi at tao. Anyat lang daydi at tao, Mayor. Basta sumurot ka kada kaloy nga agsapol. Amo na tilang daydi at tao. Amangan no iso ti agbalin asiit, wano lapad kadagiti negosyok. Matungpal, Mayor. Mala, agtignay kan. Kasaritan pa'y nga umuna ni Marta, may papan iti daga. Namin anon nga imbagak, Raul. Jak kayat nga ilako day ti adaga. Isulangan tinabatbati apakalaglagipak iti day di Damian ken ti anak ko. Anya? Pakalaglagipam kini Damian? Wen, taiso ti akin kukwa iti day jay adaga. Tinumpanak. Kaya't asawan day ta. Ni pailaang Damian ti ayayatam. Sana siya ka. Raul, ti kayat ko Huston! Siya ka lang aro din ti kadendenam. Ni Damian pailaang ti adda iti isip mo. Raul, Husto pailaang ti atap ko. Napilitan ka lang kanyak anak idun na. Di nakgayam ay ayatan. Raul, at tanang kakuma. Hindi mo ammo ti sasaw. Raul, apaya kas tamot kan tilam. Imbagak matan kan ka, Marta. Di nakpagpungpungtutan. Anya ka din di mapaspasamot kan ka. Nagsakit tinakam ko iti imbagam. Umay ka man! Raul! Masakit ka, anak! Dahil titandaan ng Marta. Saklang kayatan. Naawatan! Tatalyon. Unay matan tinamay ante asawam ken ka, Marta. Diyak ninamnama amaramid ni Raul kanyak ti kastoy. Tila ang amok amadi nga aramid na. Kat tinakaro apa nagsusugal na. Kasta ka, day. Wanta ta. Kasla demonyo tilanga na anak kapungtot. Kat sa dino itantayan ti asawam, Marta. Rimuar. Agpapaay itan kas bodyguard ti Mayor. Anya? Sa balit agparparit na kanya ka. Amo kong taramidak. Husto pa'y lang ti atap ko. Saan apulis dagiti nakitak iti pagsusugalan? No dikat buyot ti Mayor. Dagiti talo alalaki ti ruar ti gate ti balay ti Mayor. Mailasin ko dagiti iti pagsusugalan. Ha? Pataulan na kaso. Pimano ti Maysa. Kat agturong niti kamasita sa napaglamamaga. Sa nabali, binaliwag ti lang. Agpamaranga o bati. Nagsardang iti batog ko. Jak pelagkot ko rin. Paligawag.
Pimanawan. Nagpaliiw laing noan niya ti tataulan ti aso. Aginayad ako na tinapamanaw. Ambugon. Ti mayor ti mangup-operit iti pagsusugalan iti daytoy nga ili. Mayor! Pangasim! Di na kumapatayan! Daan na iti pamilya! Saan ka di akinunakan ka at di nagtry-try duren? Mayor! Ayan ti kwarta na sa pulan ti pagsusugalan. Mayor... Saan ka di asika ti parakolekta iti masapulan ti pagsusugalan, Romeo? Wen, Mayor! Ala, ited mo kanyak ti kwarta. Mayor, insugal ko ti kwarta. Impagarob ko no mga bagag iti dayaka dito. Saan mat gayam tanabagak? Kat, ti pay koleksyon ti insugal mo? Ha! Mayor! O pangasim! Dahil tatirumbang iti tao at raidor. Raul? Mayor! Ipagniyon de tao. Amuyon ti aramiden nyo. Diyos ko, may isa manin a biktima iti pamapati tinapasamak. Pagdanda iti tagasoko. Isudan ti magamo aging bistigar. Ti lalaki iti sanuni nga dayo. Pagduaduan ti langana. Ha! Wen? Isulaki ti. Ti lalaki anang sita kanya kiti pagsusugalan. Anya tararami din na ditoy. Ah, Pimanawan. Surutak tawanan bain. Kumpirmado, Mayor. Nasarakan ti bangkay ni Romeo. Madama ti panag-imbestigar dagiti kamang ti Soko kadagiti agindag. Tinulakmatan ka na kayo. Ipagniyo na imbag ti bangkay. Mayor, nagpartak ti kanito. At daatagos nakakita iti bangkay iti nang ipaknyan ni. Pumanaw ka ni ti deta lugar. Ang mga luwad dapat makadrawkan ka. Narigatan. Wen, Mayor! Boy! Mapana ko niti nang iparadak iti motorsiklok. Itay pa'y laad ika makaid na, Henry. Oh, Apay aya apo managna ka. awan da ito'y, Sita. Kadagiti naglabas nga laldaw. Kanayo nakasla aburido ka. Kinunakmatan ka nga awan da ito'y. Henry. Adda ka di madi ngar aramidam? Ha? Apa yan ay bagam ti kasta, Sita? Amamukan, Henry. No kasta nga aburido ka. Adda lakit di madi ang naaramid mo. No anyaman ti pampanunutem. Awan ti pakay naigan na iti mapaspasamak kanya kita. Iso dinak bibiyangan. Sa dinutayan ko, ukarkaran nak! Asino ka? Uy! Kasarsarita ka! Ukarkaran na kunak! Adda ka iti unag tinalawang impornal. Anya? Asino ka? Apa ngayon nakadnak? Saanin anas ka na maamuam ti kinasyasinaw. Anyat aramidem iti ayan tinaiwalang abang kay itay. Anya ka din ti sasawam? Agmauyong ka! Si katagmoyong. Di na kamamo. Ngumsi ka. Am-ammo ka. Anya? Agpudno ka kanya.
Adda ka di pa kay naigan nyo iti tao ang napapatay. Tinupranak. Abay ko mga agsawat. Sino ka kuma? Sige. No di mo kaya tagsaw. Panawan ka pa'y. Sa di na ti papanam? Iti ayan dagiti kakadwan. Anya, di panawan ditoy. Awan kadwak, sabi nagsiplat. Di ka madanagan. At damot dagiti marabutit akadwan. Isudan ti magkaamukan ka. Saan? Di panawan! Saan? Mapagpudno nga ta ni Leonardo ni Kaloy. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulan. Agent 540! Insurat para iti radyo, ni Sagani Yalong Boliser. Direksyon, Mary Jane Castro. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y may estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.